Azul, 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 merḥba yes-wen. Ɛeslama s wigad d-ileḥqen akka tura, ad d-iniɣ ɛeslama. Routine, uɣaleɣ-d Lina Yasin Aynem. Ikupi-yi weḥd-s, ur faqeɣ ara amek. Donc, uɣaleɣ-d. Ncallah ur yettkupi ara. Voilà. Ncallah, ncallah. مطبخ أم ملاك، azul fell-am, azul Yasin Aynem, merḥba yes-m ɣer Kola Cuisine. Ntini, merḥba. Merḥba s wigad akk i d-yerzan, ntini, ṣaḥit aṭas aṭas, tanemmirt tameqqrant. J'ai partagé sur ma chaîne. Ṣaḥit aṭas ay Routine. Allah yesselmek a weltma. Ncallah kan ad yeṭṭef live-agi, ur yettkupi ara. Wa d-ayit akk tullas-nni yettqeṣṣiren bien. Tu fais quoi? Ẓriɣ, tura s-qqareɣ ad xedmeɣ la vidéo uzekka, ad tt-heggiɣ tura xir-iyi. Ad tt-id-swejdeɣ uzekka, ncallah. Juste ad kupiɣ live, ad d-lhuɣ yid-s. Ad tt-id-filmiɣ, ad tt-id-xedmeɣ, ncallah. I wakken sɛiɣ cwiya l'avance, parce que aql-i en retard. Aujourd'hui, couscous fèves. Bṣaḥtkum. Acu yifen ṭṭaleb s ibawen. Bṣaḥtkum. Azul d rrbeḥ, Routine Kabyle. Routine Kabyle, ma sha Allah. Taqcict acki-tt. Tesɛa nniya. Acki-tt. Azul, azul. Hana teqqar azul. Routine toujours tella. Toujours. Mi ceɛleɣ live, nettat i d tamezwarut. Allah ibarek, ad kem-iḥrez Rebbi, ncallah. Amin, amin, wa iḥrez-ik ula d kemmini, ncallah. Iḥrez-am akk ayen akk ɛzizen fell-am. Merci a Kola. Ma Routine, ayen yelhan yelha. Ad tefrari ṭṭir s uɣerbal, akken qqaren, ayen yelhan yelha. Routine femme kabyle, pareil, avec plaisir. Wallah, même nekkini, dik ad tserseḍ, had tura ad tserseḍ tamtunt, wayeɣ-tt-id. Donc, ma sha Allah. Kemm yumayen-agi aql-ikem ar tmacinin a Routine, nekkini wala sexsiɣ cwiya. Ur ẓriɣ acu i yi-yuɣen, teṭṭef-iyi une faiblesse neɣ je sais pas nekkini. Donc, seg uzekka, ncallah. Isem-is Malak, مطبخ أم ملاك. Amin a Rebbi, ncallah, amin. Donc, i wigad ay wayin live-agi tura, neɣ wigad ad t-yettwayin tura, neɣ wigad ad t-iwayin mbeɛd, مطبخ أم ملاك tesɛa la chaîne YouTube, ncallah akk ad tkecmem, wa ad tewtem ddura, wa s-teǧǧem un like, wa s-txedmem abonné. Akken ad tɛawnem yessi-s n tmurt-nwen, akken qqaren. Akken la cuisine, ad d-tiniḍ Leqbayel, asewwi n Leqbayel, ur yettruḥ ara, wa d-iban amek i d-iban usewwi wayeḍnin, asewwi n tmura wiyaḍnin. Tellement nitni rran-as akk ccan, rran-as lqima. Donc iban-d, iwa d nekkni, ncallah ya Rebbi ad yecceɛceɛ lqewt-nneɣ, wa ad iruḥ mdayet, u les traditions-nneɣ ur ttmettatent ara, ncallah. Voilà. Kati fi la fête. Ḍunneɣ tezha, tezha di la fête Kati, teǧǧa ḥbibti kula, ḥubbi kula. Awah, askiddib Kati. Tenna-yi-d ad ḥeḍreɣ, peut-être ad ḥeḍreɣ deg live aneggaru ass-agi. Donc, tenna-yi-d ad ḥeḍreɣ i live-inem aneggaru, hanwi-as-itt. Ad d-ifk Rebbi ccfa. Wellah, aql-i d-heddreɣ, ṭṭfeɣ aqerruy-iw, ṣṣraḥa. Routine, ok. Ok, ok, routine. Routine, j'ai fait meṭluɛ n zzit kabyle traditionnel. Teẓriḍ, yeffeɣ-am-d top, yeffeɣ-am-d d axfafan, ad d-yettban ackit. Surtout s latay neɣ s lqahwa s uyefki teḥmiya nekkini. Bṣeḥtkum. Afud igerrzen, Umm Malak. Afud igerrzen, même i kemmini. Ncallah ad kem-iweffeq Rebbi. Ncallah ad tawḍeḍ akk anda tettmenniḍ, a Malak. Umm Malak. Donc, d yelli-m Umm Malak, voilà. Routine, j'ai fait pour le goûter, normalement. Voilà, yelha amek i m-d-yeffeɣ a Routine. Routine, bṣeḥtkum. Bṣeḥtkum a Routine. Umm Malak, amin ajmaɛin, ajmaɛin ya Rebbi. Routine femme kabyle. Merci. Ulac uɣilif a Routine. D ayen yellan i d-nenna. Taḥract, Allah ibarek. Ncallah ad tkemmleḍ sswayeɛ-inem u tferḥeḍ, ncallah. Akka i thenni Routine. Routine mi s-meẓẓiy sswayeɛ-ines thenna. Nekkini xedmeɣ-d aɣrum n leḥwal. Ur yi-d-tekcim ara la recette-inem, yan abonné ɣur-m a Umm Malak. Donc, ad kecmeɣ, balak ur xdimeɣ ara lǧaras-nni, isem-is la cloche. Ad awḍeɣ ad kecmeɣ, ad activiɣ la cloche, akken i yi-d-ikeččem toujours ujdid-inem. Xaṭer des fois, ur yi-d-tkeččmemt ara, amek ad d-tiniḍ, les recettes n wiyaḍ, ḥala ma qellbeɣ, neɣ kecmeɣ ɣer ɣur-m. Routine femme kabyle à Paris, ncallah, ncallah, ya Rebbi. Am ass-agi, asmi ma, iwa d nekk mazal-iyi-d cwiya, donc, ciṭ, ciṭ. Cwiya, cwiya kan, ncallah. Ncallah ad taweḍ, wa naweḍ ara kulli, ncallah. Iɣur-k kemmel kra yecca yeksen. Moi j'ai abonné toi, ncallah. Nekk abonné ɣer ɣur-s déjà. Ma tebɣa Umm Malak, non, aussi, ur tpartajiɣ ara sur ma chaîne. Ok. Nekk yuman-agi ẓẓayet fell-i lxedma, je sais pas ayɣer. Ur, mi s-nniɣ ad d-xedmeɣ, ad d-afeɣ iman-iw ur d-xeddmeɣ ara. Ayɣer? Dɣa yeɣli-d fell-i ɛeggu. Mais non, azekka ncallah ad uɣaleɣ ad les recettes-inu akken i ad avansiɣ, axaṭer bezzaf xeddmeɣ la retard. Ok, moi, pas encore. Ncallah siwa lxir, ncallah. Non, akkagi, des fois tebɣuḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, ur tḥebbseḍ ara. Asmi akkenni ad d-yaweḍ lweqt, ad d-yaweḍ lweqt ad tḥebseḍ weḥd-k. Ad d-yaɣ yakk fell-ak ɛeggu, ad d-yaɣ yakk fell-ak kullec, donc dinna ad d-tafeḍ iman-ik ur tezmireḍ ara même pas ad tebbujiḍ, ad tekkreḍ ad txedmeḍ lḥaǧa. Ṣubb d awessar. Routine, c'est vrai, wallah. Toujours akkagi, ad tdimariḍ bien, baɛd d'un seul coup tḥebseḍ weḥd-k, ur tettkemmileḍ ara, donc yaq ciṭuḥ usteɛfu. Xaṭer même le montage-agi, lhar, wa. Ma teqqimeḍ akkenni, ad tettekkseḍ akk zzayed-nni, en même temps ad txedmeḍ, isem-is, ad tebduḍ ad d-theddreḍ dinna, i k-yawi akk lweqt-ik. Yelha wigad ixeddmen direct, ttfilmin u heddren direct, akken kullec ad iruḥ direct. Donc keččini ma aya tettfilmiḍ, umbeɛd ad tjemɛeḍ, après ad d-sélectionniḍ ayen ad d-sélectionniḍ, après xdem-as montage, illa d-tafeḍ iman-ik. Kati, ya Siama, ya Siama, ya Siama. Bonsoir ma chère, ma chérie, je tiens ma promesse et je suis là. I love you, ihi. Moi aussi, je t'aime, akken qqaren. Ya Siama inem. Nniɣ-d iḍelli, balak d wagi neɣ d wagi d live aneggaru. Nniɣ-as, ncallah, ya Rebbi ad tekcem Kati, wa nehder cwiya. Azul a Kati, voilà. Atan ad kem-nettraǧu irkelli. Tura t-id-tjebdeḍ akk a Kati, iban kan. Kemm kan ara traǧuḍ. Ass-agi d ɛid lḥubb, hani ruḥ d-ixdem câlin. Ni câlin, ni. Inta mama. Bas bisou mama. Bas bisou mama. Ṣaḥḥit. Bye bye. Ruḥ tura teqqimeḍ tranquille, d'accord? Anda llan idrimen? Gani mama, pas touche. En tout cas, azul a Kati, routine, I love you, mliḥ. Qaysan a routine. Merci a Kati, routine, awi-d ccukula. Cakuya inu. Nɣed wwiḍ ass-agi cakuya a Kati. Dini ass-agi, ass-agi cakuya. Aǧi kan sendiɣ akka ddwin a Kati. Mara d tasmara, neɣ a Kati? J'ai mangé tout. Anta yebɣan ad twali cadeau-inu? Cadeau, dis-moi que tu l'as reçu. Non, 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 non. Yac, isem-im, yac. Ya kemmini kkreɣ-d kan, xaṭer d'habitude ɣef 9 neɣ ɣef 12 n yiḍ. Kkreɣ-d. Ṭṭiseɣ ara ḥeqqa. Ṭṭiseɣ ara, ttṛajuɣ ḥettbeɣ s ddqayeq 12 n yiḍ. Mbeɛd ciṭṭaḥ kan, d tigahni-inu. Mbeɛd nniɣ-as, ha, amala ɣef 9 n ṣṣbeḥ, xaṭer 9 heures, kecmeɣ daɣen ɣef 9, ur ratiɣ ara wa dqiqa. Armi d-kecment, mi bṣeḥ mačči d tigahni, d ayen kan xedmeɣ nekkini, voilà. Inimt-iyi-d anta yebɣan ad twali akadu n Cola Cuisine ass-agi n 14 février. Ok. D'accord, ɛawed-d, fehmeɣ. Moi. Sɛiɣ akadu ccekit. Wwḍeɣ-d ass-agi 14 février. Ok, arǧu. Ma ad tesqaḍemt, smaḥ, smaḥ kan. Ncallah ya Rebbi wa kunemti akk tt-id-yeḥqen akk d akadu. Kadu i ɛziz fell-i mliḥ, ḥemmleɣ-t. Ccekit, la couleur rouge. Amek non, ur t-id-ttakeɣ ara, ur t-id-ttnaɛtayeɣ ara. Neɣ arrêté. Rǧa. Ad ttnaɛteɣ cadeau-inu neɣ xaṭi? C'est un collier en or. Hey, dépassé. Mačči kan d collier en or. Wagi, la couleur rouge. Top du top. Ckit. On devine à quoi. Ok. Ad kent-ǧǧeɣ ad ternumt ciṭuḥ. Ḥaca nekkini i d-iṭṭfen akadu n ass-agi. Akadu-yagi ḥaca Kola Cuisine i d-iṭṭfen ass-agi. Ad wen-d-iniɣ, d akadu ckit mliḥ, mliḥ. Ad wen-d-fkeɣ un indice, la couleur rouge, voilà. C'est une bague, des fleurs. Mačči di Fransa i lliɣ ara yi-d-yawi les fleurs, i wat kemmini. Non, non. Arǧumt, arǧumt, ad kent-id-sneɛteɣ. Rouge. Ad truḥ la caméra, tiens. Merci de faire. Non, pas encore. Arǧu-yi. Lazem nelqaɛ. Lukan tḥewseḍ, ur ẓriɣ ara ma d acḥal i t-tafeḍ. Une robe. Non. Ur ttawin ara dagi les robes. Bezzaf, lḥaǧa meqqret. Lḥaǧa simple, d tamecṭuḥt, i yerna s lqima tameqqrant, tameqqrant, ack-itt. Tufa-tt-id Rudin, tufa-tt-id Zwiskati. Yewwi-d kya n ṭumaṭic. Ay, ay, ay. Atta, acḥal ack-itt, meqqer kan, ḥeṭṭeɣ-ak-tt-id ar tagi. Meqqer kan. Atta. Voilà, ṭumaṭic. Ha, la couleur rouge. Lmuhim, rouge ass-agi. Yewwi-d kya n ṭumaṭic. Ufiɣ-tt-id ihi. Bravo, Cathy. Ay wallah. J'ai gagné. Ay, ay, ay. Ay wallah, wa ṭumaṭic, wa ṭumaṭic, c'est la couleur rouge et en plus, lḥaǧa i yelhan. Yerna ɣaya tura ṭumaṭic. Ma k-d-yawi yiwen ṭumaṭic. Uy, uy, uy. Tiwlayin. Ya, vitamine. I kemmini, acu d-tewwim di wass-agi, isem-im a Ruti? Ur d-tbaneḍ ara yakk, donc, caku yani, Kati tečča-tt weḥd-s. Tečča-tt akk Kati weḥd-s, ad nettraǧu. Am Wali dayen, tsehher iḍelli, hanu yac-itt. Nura, Nura, ma deg balku telliḍ, ṣubb-d. Wa, ya. Kif kif, d Imaziɣen, d Imaziɣen, wa. Moi, Kola Box parfum, bṣeḥtek. Nekk uɣeɣ-t-id i yiman-iw, maɛlic. Maɛlic, maɛlic. Isem-im a Kati, ad iniɣ ur d-tkeččmemt ara seg wass n lǧemɛa. Lǧemɛa. Yaxi, vendredi. Lǧemɛa, ssebt, lḥedd, letnayen, ttlata, 5 jours a Kati. Wac, baxir, ṣubbeḍ seg balcon. Ɛeslama-inem. Ɛeslama-inem a Nura. Acu a ḥebbu? Armi tura i walaɣ. Armi tura i twalaḍ belli xedmeɣ-d live. Parce que ceggɛeɣ-am-in ar Messenger. Nniɣ-am-d ɣef acu ttɛeṭṭilen akk annect-agi a Kati. Nniɣ-am-d seg wass-nni n lǧemɛa. Vendredi, yax akka. Moi, j'aime pas les cadeaux. Aya nḥemmel-iten. Anwa ikerhen les cadeaux, a Ruti? Surtout wigad d surprise. I yebninen, i yelhan. Nura yesselmek. Oui. Donc, je vais voir, sinon on change la direction. Ok. مطبخ أم ملاك. هذا الصح. Nura. Nura. Acu i d-ɣareɣ? Amek i d-ɣareɣ wali awali? Nura. Nura Tin. Imɣar. Azul Nura. Hana Nura, راهم يسلموا كاع عليك Nura. Err-d sslama Nura, wacim. Voilà, ḥana aṭas am iqqaren azul a Nura. Ahat a Nura. Awali fi la fête, ah ouais, ouais, am garanti, ur txeddem ara la fête Umm Wali, non. Umm Wali, ssneɣ-tt, ṣafi, ur txeddem ara. Kati, coucou. Attan Umm Malak am teqqar coucou Kati. Ah, les frères. Le frère homme du parent, ne t'inquiète. Non, xaṭi, bɣiɣ kan ad ẓreɣ est-ce que ttɛeṭṭilen neɣ non. D ayagi kan a Kati, sinon non. Mačči d ḥaǧa n laman neɣ xaṭi. Ak teqqar akk, wacim, ma ça va. Nekkini am d-rreɣ, am d-iniɣ ça va. Rutina tettaḍsa, Umm Malak coucou. Coucou ki. Normalement, il y a un problème séjour. Inchallah, c'est réglé. Ok, Kati. Kati. De toute façon, akken i d-nella Lina. Dihin. Ḥamdullah. Maṭbax Umm Malak, hana min teqqar Kati. Atan terra-yam-d. Umm Malak, ḥamdullah. Routine acu? Routine tessnem kan ad teḍs. Routine, wi tt-iwayen akka iban kan tettaḍsaḍ kan a Routine, iban. Iban tḥemmleḍ taḍsa am nekk dagi. Kati Dina, oui. Oui, chérie, ne t'inquiète plus. Ok, Kati. Ṣaḥḥit aṭas, aṭas. Oui, atan. Ad d-tkecmeḍ s les cœurs, neɣ ad d-tkecmeḍ aqemmuc-im ay yettaḍsa. Yelha teḍsa, yelha teḍsa a Ruti, yelha. Yelha win yettaḍsan. Acḥal pourcentage de love pour moi, Kola? Sɣur-i neɣ sɣur wigad-agi? Han wigad-agi, win d-ikecmen am d-yalek. Ma sɣur-i, akken qqaren, ma la nihaya. Ccɣel les cœurs ttdisini kan akkagi, am xemmeɣ, ur xeddmeɣ ara lḥudud. Ama tḥebseḍ, ama ad tleḥḥuḍ, ad tettmagareḍ les cœurs. Ad d-ɣlin seg igenni, ad tleḥḥuḍ ad kem-ṭṭafaren, ama tkerheḍ-ten. Maṭbax Umalak. Rutin ad idum Rebbi taḍsa. Ncallah, ncallah. Ḥaca taḍsa kan am taḍsa, dayen. Infinity. Voilà. Azul fell-awen merra. Attan tusa-d Les Kabyles à Londres, Mina. Ya Siyama-inem, merḥba yes-m. Lina ɣur-m, tura ɣur-i. Routine femme kabyle. Ncallah, maṭbax. Maṭbax Maɛda, maṭbax Umalak. Wacam, Allah idewwemha. Ncallah, ya Rebbi, ḥaca taḍsa kan. Neɛya deg wayen n diri. Katidina, l'amour est beau. Ma chérie, sans mensonge, bien sûr. Ça, c'est sûr, isem-im, a Kati. Normalement, ṣṣeḥ kan. Diri-t lexdeɛ. Mulud Maḥni, azul. Ahan yusa-d Mhenni, a Kati, tasa-agi d Mulud, mačči d Maya. C'est la famille Mhenni, Maḥni. Azul a Mulud, bonsoir. Bonsoir mon prince. Maṭbax Umalak, azul d rrbeḥ fell-am. Azul, fell-am af, terriḍ-as-t-id d asawen, nekk ferḥeɣ, sliɣ-t-id. Ay, ay, ay. Kati, London, azul fell-am. Voilà, err-d, a Kabyle, les Kabyles à Londres. Donc, routine, azul Kabyle à Londres, ma chérie. Atan aṭas i kem-iḥemmlen a Kabyle à Londres. Routine, Kabyle à Londres. Aha, seqwem-as les cœurs i Kabyle à Londres. Donc, Mulud, azul fell-ak, le prince de Kola. Oui, wagi d abaḥan-iw. Wagi d mon prince. Ma princesse, truḥ-d. Stefan Maya. Acu akken tura? Neɣ akken tebɣa Londres. Ala, azul, Kabyle à Londres. Alam-inem. Slama-inem. Kola, moi j'ai plus de cœur. Ayɣer? Amek? Dda Mḥenni, ma tettak ara l'adresse dagi. I k-d-syin ukli. Efk-iyi-d l'adresse. Acu kan? Azul. Azul d aḥmayan, merci. Atan terra-yawen-d azul. Azul. Maṭbax Umalak. Twalaḍ, muqel, semḥ-as acu ad d-iniɣ. Azul Mulud. Kati, London, I love you too much. Hacim, yani s tura d-yini. Yenna-d a Nura. Une femme kabyle à Paris, aujourd'hui, Saint-Valentin pour nous, les filles. Asmi mecṭuḥit. Dayen. Tura, Saint-Valentin, gaɛ ad yettruḥun imecṭaḥ-agi yakk. Merḥba, Malak, ad t-iḥrez Rebbi, ncallah, ncallah. Amin. Yanis. Ma turiḍ-d juste, ad k-d-iniɣ bravo. Yes, routine. Anida-tt temɣart-im a Kati? Kula tesbeḍ aɣrum n biṭrab. Non, ya xaṭi, bdiɣ ṛṛay-iw. Ass-agi wwin-iyi-d akadu acek-it. Donc, dayen, bdiɣ ṛṛay-iw. Ufiɣ-d d wagi ay axir n lbiṭrab. Routine, oui, Kati. Teččeḥ fell-i Umm Wali iḍelli. Tbehdleḍ على المباشر, mazal amawal. Awa, teččiḥ ara, non. I d-tsawi ara meɛna, ur ẓriɣ ara. Waci Nura, acu akka i m-d-wwin? A Kati, Kati zenzet kan. Ad teqqar Nura, acu akka i m-d-wwin d akadu ass-agi? Les Kabyles à Londres, merci Kati. Oh, Malek, bon Saint-Valentin à tous. Nekkini wwḍeɣ-d kadu acek-it, donc tigad yerratin, afemt-d acu i d-iwwḍen ass-agi. Tuɣalemt ara d asawen, axaṭer axir ad d-tafemt weḥd-kent, oui. Mačči di liha, di lmilyu laf yiq ukessar. Aru-t-id s les écritures-inek akken i tḥerceḍ. Susem, mačči deg ara tmecčaw, aya. Tkun kula bṣaḥtek, nekk ulac. Ɛafeɣ-kem. Ifeɣ-kem a Nura yihi. Umm Malak, شكون تحبي انتي؟ اي والله. Nura, ça va. Rǧu kan, dina acu i d-iwwḍen ass-agi, rǧu ttwexraṣ la caméra. Attan a Nura seqḍara, ta wacu i d-iwwḍen ass-agi. Voilà, akadu-inu ass-agi, d kilu n ṭumaṭic. Nekkini yiwet teḥjurt n ccukula i yi-d-iṣaḥen. Ṣaḥ kemmi teḥjurt n ccukula, nekkni tettaweḍ ara. Bara aqerruy. Nura teḍsa, fiḥel ihi. Tagi kullec tella Nura. Magnifique cadeau. Rnu, asmi s-qqar ṣebber-iyi-d din aṭas a Routine, bac ur ken-ḥezzneɣ ara. Routine, twaya, ad tmeɛyekt fell-i. مطبخ أم ملاك، نحب اسم كاتي. Wiḍ a Nura i d-tettṣebbir isem-is dinna d Kati, teqqar, maha Routine. Ad teqqar magnifique cadeau. واو، عندي الزهر أم ملاك، شكون ما يحبش اسمي؟ والله كاتي، اش كي تسرح. Bien. واش همنا تضصع؟ ثويات. شوكولا من les Kabyles à Londres, chocolat guitare. Horrible, ṭumaṭic très cher. Wellah ar akkenni, ṭumaṭic i yeɣyayen. Ass-agi wayeɣ di, inimt-iyi-d kan ma d ṣṣeḥ, wayeɣ llubyan 58 000. Ad tuɣal d biftek. Xas wexxer tameɣra-inem akka, atan llubyan mange tewweḍ 58 000. Vitamine C a Kona. Tiki ad tt-nettaf daxel tmesal les bijoutiers, axaṭer nekk tura ad tiɣyay, ad tuɣal ccɣel, ad tuɣal s la vignette ad tt-id-nettaɣ, teẓrimt ara agi. Umalak xlaṣ nti ḥubbi min duka. A yemma, a yemma rfiɣ. Ṣaḥ ɛendek zzher. Kati, acu? Kati, acu m-d-fkan? Voilà, m-teqqar Kati, acu m-d-fkan ass-agi? Tenna-yam-d, acu ken-id-tenna? Un box de parfum waqila. K-id-tenna. Maṭbax Umalak, isem-iw Kamilia. Routine, oui. Chez nous, 60 000. Sérieux, wallah, heddreɣ sérieusement. Kul wayeɣ ara acḥal teswa. Mais wayeɣ-tt di l'internet, ur ẓriɣ est-ce que d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Wayeɣ-tt 58 000, choquée. Kami plus Kati égale love. Bṣaḥtek a Kati. Awa, um walu, yaci-tt dɣa, aql-i dagi. Ad kem-id-zzenzeɣ. Xdem llubyan taqurant. Akka kan tebqa xdem llubyan taqurant. Rachel, bṣaḥtek. Les Kabyles à Londres. Attendez, la journée n'est pas finie. Cadeau la nuit. Akken i tenwiḍ. Maṭbax Umalak, waw. Cadeau la nuit, acu zeɛma? Safi, ur d-neṭṭif ara cadeau ṣṣbeḥ, ad t-id-yeṭṭef tameddit, la surprise. Voilà. Attan Nura tettaḍsa, haha. Safi, ṭṭmeɛ-nni, muqel, ṭṭmeɛ. Teddina Iqbayliyen-a, les Kabyles. Mačči ad d-kecmen ṣṣbeḥ, ad k-kksen ssqeḍ-nni dayen, ad k-d-fken akadu-inek, akken ad k-skerkiren nnhar kamel. Mi d-ikcem, ad s-tini amar tura i t-id-yefk ukadu-nni, mi yeffeɣ. Awah. Safi kan ad tettraǧu ma tuyes, ama teṭṭes. A yemma, ama iɣli-d uqyay-is. Wallah, arrac, kukent, Allah ibarek, xmus fell-awen. Awa, l'équipe ackit. Umalak, bisous, nqelleq ɛlik. Donc, ayɣer akadu-nni, nnhar-nni d nnhar-nni, efk-as-t-id kan ad tefreḥ, dɣa dayenni. Ama da, nnhar kamel, tettraǧu. Maṭbax Umalak, a yemma, atan ihi, inṭalaqa, akken qqaren, lḥub gar Umalak akked Kati. Kula yeɛni, sskeṛ ger-ikem. Sskeṛ ger-ikem. Répondre-d ɣef tin ad d-yennan, ur ttayes ara, rǧu amar la cadeau la nuit, nniɣ-as pourquoi pas cadeau-nni ur t-ttwaliɣ ara ṣṣbeḥ, ad ferḥeɣ, meqqar ttaḍsaɣ si ṣṣbeḥ ama d tameddit. Ay wallah. Wellah, werɛad i tt-ččiɣ, attan, mazal-itt deg ufus-iw. خلاص بطلت خطوبة أم علي، عاودت البلاد. Umm Ɛli seg uyac-itt. Tesserfaḍ-tt, isem-im a Kati. Han uyac-itt. Yerna ferḥeɣ ad n-ruḥeɣ. Isem-is Umm Malak ur tt-ssineɣ ara, donc tebɛed-iyi. Umm Ɛli tqerreb-iyi, nniɣ-as l'occasion ad neddu. Routine بصحتك. Routine ulac-itt. Routine ur d-ɣriɣ ara, isem-im a commentaire-inem a Routine. Moi, j'ai beaucoup cadeaux. Bṣeḥtek, tenniḍ-iyi-d kerheɣ les cadeaux, kemmini, kemm aql-ikem tewwiḍ-d aṭas. Maɛlic, anef i wigad d-iwwin ṭumaṭic. Umm Malak, واش معنى Ubayuwis? Moi, j'arrive aussi. Ay wallah, arwaḥ. Nekkti yakk as-iqedcen isem-is i Kati. Nekkini Iwaḍiyen. Amek teqqar, nekkini Iwaḍiyen. Ahi d lǧiran isem-im a Malak. Nekk akked-m d lǧiran. Ṣafi ad n-ruḥeɣ. Ulac tarewya a Kati. Mon anniversaire. أنا درت cadeau خليته في بلاصة كولا. شكرا. Kemmini d akadu, a Kati, ḥwaǧeɣ ara les cadeaux nniḍen. C'est pas. Anda terriḍ? Ama tettuḍ di lakuy. Tidet a Kati. واش معنى tidet am cola? واش معنى tidet am cola? Ɛeslama-inem. Luti, joyeux anniversaire, aya. Joyeux anniversaire daɣen. Aya xeṣṣa, acimi ur d-qqareɣ ara les commentaires-inem a Routine? Han ttṛatiɣ. Ama d apṛan aql-aɣ aqerru, mon anniversaire. Ihi, bon anniversaire ass-agi. Deg akka tewwiḍ aṭas les cadeaux, xaṭer ɣef 14 février ur d-tettawiḍ ara cadeau. Octobre. Octobre iɛedda. Ɣelṭ, heblet Nicola. Dayen tura xas tettu-yi, truḥeḍ ɣer Malak. Octobre. Octobre, wagi ɣriɣ-t-id. Umm Malak mačči Umm Cola. Umm Cola d yemma. Umm Cola. Yanis Yunes, azul Cola Cuisine, azul, ya syama-inem. Mreḥba i tikkelt nniḍen ar l'équipe n Cola Cuisine. Ɣenni-li Cola, Happy Valentine, Kati. A yemma. Tura d rewyen akk wigi akka d-yettnezzihen. Umm Waɛli, ɣla kent-tettɣenni, tessen ad tɣenni. Kun ad d-dimariɣ yeɣna tura ad trewyeḍ. Kati Dina, Yanis, bonsoir. Bonsoir, Umm, ṣbaḥ ddin, a yemma-s n Yunes, Yanis. Umm Yanis Yunes. Kati, Kati. Routine femme kabyle, azul. Kati, hana. Yanis, azul Yanis. Kati teḥzen. Cola Cuisine teḍsa. Routine femme kabyle, azul. Kati ɣur-neɣ ma yettṛaǧu yiwen aṭas, nessaram-as ama yeɣli-d umbeɛd abuyu neɣ tiṭ-is. Abeɛyun-is neɣ tiṭ-is. Rǧu ad s-d-ɛawdeɣ parce que s teqbaylit. Kati, Kati, ɣur-neɣ ma yettṛaǧu yiwen aṭas, ɣur-neɣ ma yettṛaǧu yiwen aṭas, nessaram-as ama yeɣli-d uɛebbuḍ-is neɣ ubeɛyun-is neɣ tiṭ-is. Kul ad tqelleqi, أنا تقلقت أكثر منك. Yak imi uqelleq-iw d les vidéos txeddmeɣ ara. Remarquer neɣ xaṭi? Kati, azul fell-am. Wellah ma fehmeɣ, أم مطبخ fehmini akula. Ɛawdeɣ-as-d, la wayen fehmeɣ, la wayen ur fhimeɣ ara a Kati. Balak akula txesreḍ tameslayt. Justement, tu ralentis. A Kati. Kati tettaḍsa, Firutina tettaḍsa. Xaṭer kul ma tdimariḍ, mačči d lhedra ma truḥeḍ ad d-tiniḍ, surtout nekkni dagi s teqbaylit. Des fois ad d-tiniḍ awal, des fois awal. Donc, yaq, syaqi, syaqi taqbaylit-nneɣ. Déjà theddreḍ, ilaq ad tettxemmimeḍ acu ara d-tiniḍ. Yerna ad d-tiniḍ, yerna tettwaliḍ ddunit akk teṭṭerḍeq d taḍsa, donc ilaq toujours ad tettɛassaḍ iman-ik. كاتي، قلت لك عندنا مي كي يكون واحد يستنى في حاجة ما وصلتهاش، تمتم نقول هذه الكلمة. Donc, wagi am wayen i n-d-nniɣ Lina, ma tettṛaǧuḍ nhar kamel, yerna des fois ulac acu akka i d-yeḥqen. Amar, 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 umbeɛd ad d-tafeḍ ulac. Xaf ur ttaggad xaṭi. Dayen tura tɛelmeɣ. Aṭas i ḥefḍeɣ tura dayen. Zik-nni d ṣṣeḥ, tura c'est bon. Xaf tbehdil Lina بكش كلمة. بكش خرجة. واش من كلمة عمري أم مطبخ. Am-d-ɛawdeɣ. Tani tbehdel Kati, uskerwica. Kan. Xedmeɣ, ur d-xemmeɣ ara, Allah, ar lḥal, ruḥ ar ɣur-s fil. Bla ma, bla meṣruf moni, mačči d lproblem, leḥmala kul ass. Wellah ar akken. Non, juste wellah ad ttqeṣṣir kan, ad nettqeṣṣir kan, akka d-nettawi, akken i d-nniḍ. Leḥmala mačči ḥaca ass-agi tella, ay wallah. Zeɛma ma yeddi ccakk-uya neɣ, non, non, au contraire. الحب في القلوب، ماشي في، كون تحمل anwa-ya, kini d akadu, Allah, Allah. Ur yezmir ara meskin, Allah ɣaleb, Allah ɣaleb ur yezmir ara. Yerna tafeḍ win akken i k-d-newwi ara i k-iḥemmlen, balak. Ad nṣebber iman-nteɣ a Kati. En tout cas, Kola, tu fais quoi comme recette chez toi? Ass-agi, wallah, ass-agi, ini-as i Kati, dayen, fciɣ. Ur d-xdimeɣ acemma ass-agi. Azekka, ncallah, azekka, ncallah, c'est bon, ad démarriɣ, ad uɣaleɣ akk ɣer les recettes-inu. Ad kkseɣ akk ccɣel n ṭṭaqa silbiya i d-yuyin akkagi, j'arrive pas, même pas à bouger akk. Rrẓeɣ akk. حتى يسقط عينها. Awah, Umm Malak, win yetteseqṭ ɛini. Ih, Umm Malak, راني نستنى حاجة ما وصلتلهاش مازال. ماشي عينك كاتي، بعيد الشر عليك. D lemtel i m-d-fkeɣ, fkiɣ-am-d مثل شعبي. Azekka ad wen-d-xedmeɣ waqila lḥaǧa lgaṭu, ḥaǧa تاع السكر neɣ lmeṭluɛ, xtiret. Ya mes chers abonnés, wigad i d-yettnezzihen akka tura. Sɛiɣ deux recettes di lmux-iw, bɣiɣ ad t-id-sellkeɣ akka, ad t-id-xedmeɣ. إن شاء الله تتحقق أحلامك. واش تنبيه؟ L'encre. L'encre? Iwac? Iwac l'encre? Marqueur. Yekfa-yak? Isem mačči bien. De Magda. Mes bisous. Ida, aṭas les cartouches ad tejmaɛeḍ, mi k-tekfa ad k-d-fkeɣ yiwet, d'accord? Voilà, bisous. Voilà, خمسة. Ih, neɣ setta. D'accord. Mika, la, ruḥ tura. Bye bye. أم ملاك، انت الكبدة والرية، ربي يحفظك. إن شاء الله يا ربي، إن شاء الله. إن شاء الله أكاتي، أحلامك كاتي، إن شاء الله يحققوا كامل أحلامهم. Win yesɛan kra, إن شاء الله، إن شاء الله ad t-iḥeqqeq akken qqaren. لا، أم كولا سكر. أم كولا سكر. Wayeḍ الأم كولا. أم يانيس، ihi. أم كولا سكر. كي تكون حاجة تفرحك. إن شاء الله. أم ملاك، إن شاء الله عمري. Voilà, أم ملاك، كي بغيت الدنيا، bah, tellement سرح كان كولا هنا. أم ملاك، إن شاء الله. Routine bisous brûlés. إيه، مسكينة. كاتي، merci كاتي. Non, tenniḍ-as-d merci. أم والي deg balcon. Anda telliḍ? Ẓriɣ telliḍ a أم والي. Ṣubb-d. Ṣubb-d a أم والي. كولا normalement مولات الشغل تحضر. ربي يوفقك ويخليك كاتي. Oui, oui, كاتي، كاتي إن شاء الله يحفظها، يحفظها من العين، يحفظها من كلش. أم والي، أم والي تسيقي deg balcon. نروح تسوجد la recette uzekka. كاتي دينا les filles. نددوك. أين كاتي الصحة قضاي. الله الله يا كاتي. كثري دعوات أم ملاك، العين واعرة يا أم ملاك. Acu d-iwwiḍ lkadu? Acu i d-tewwiḍ lkadu kemmini i wergaz? Netta i d-yawin ay yessefraḥ. Ass-agi d irgazen ay sḥefḍen, ad sferḥen tiyawin-nsen. Donc, mi d-yewwi ara netta nekk ad as-d-awiɣ, umbeɛd xesreɣ di l'affaire. نخاف نحبك تاني ومالك قلبي راه surcharge. Ay, ay, ay. Ichargi wul n Katia. Ur teǧǧi Wali, ur teǧǧi Rutin, ur teǧǧi Kola, ur teǧǧi Nora. Aṭas i tḥemmel Katia. نحبك خلاص أنا كاتي. نحبك أنا خلاص كاتي. أي والله. كاتي نحميتك، تسعى la chance. كاتي عندها الزهر. مزهورة. Moi, j'ai fait couscous pour mon mari. C'est le cadeau. Xemmeẓ-d lkuskus i wergaz-is, ad teqqar wagi d akadu. Ha. Sirop. Ur yefka sirop, d'accord. Ruḥ awi-d acu. Mi nekkini nḥemmel-ikem a Kati. Han tḥemmel-ikem Nora, twalaḍ? Am teqqar Nora, mi nekkini ḥemmleɣ-kem a Kati. كاتي، أنا قلبي ماشي مشارجي. عندك الزهر. ومالك نديرلك في الاحتياط، غير نخرج وحدة نرومبلاسيك. Bien. Waouh, routine kabyle, ton couscous est magnifique. Top du top dans tes vidéos, franchement, là. Oui, routine spéciale, txeddem, amek awen-d-iniɣ, lḥaǧa ilhan. ما شاء الله على routine. Les Kabyles à Londres, Mina, non, non. Nta tarwiḥt daɣen yebɣa win ad t-isferḥen. Routine couscous. راني نستنى فيك كاتي. Merci Yanis ma chérie. Ẓriɣ acimi truḥent wallen-iw, ur d-qqareɣ ara isem-is commentaire n routine. Ẓriɣ ara acimi. راني نستنى فيك كاتي ومالك، ياك. Voilà. كاتي نورا، oh mon cœur. Un mois encore. Augmente la température. Nora. D'accord. ومالك normalement كاينة بلاصة غير كيما كاينة وحدة بين الروح والمروح. قد الهضية. نورا غتلصق كولا ça bloque. إيوا شو؟ Non؟ يكون مثل راك تيتبلوكي. Donc ديكي normal. بالك la connexion غور ما يانيس يونس. مقي la connexion غور. Parce que كاين داكي تلها تاع الويفي، donc تلها la connexion. Azul, isem-agi ur zmireɣ ad t-id-ɣreɣ. Tiban ara. Donc, azul, ya Siyama. Ya Siyama à l'oranaise. Kemm i d-ikeččmen s yismawen. Wacim. Oui, même nekk. Même kemmini. Inimt-iyi-d kan est-ce que ça bloque neɣ xaṭi. Tiyaḍ. Kati, routine. Non, moi, mon cœur qui a bloqué. Aṭas la charge fell-as meskin. Twayeḍ aṭas ay yessawalen i Kati, ḥala mi tfecyeḍ a Kati. Oui, chez moi ça bloque. Voilà, xaṭer nekk ẓriɣ belli que normal, la connexion dagi. Ah, Kati, ulac uɣilif, ulac uɣilif. Ulac uɣilif. Non, non, صافي, صافي, يتبلوكي ara. Non. صار عندك الحساسة دي تاكل، شوف يا سيدي. ẓriɣ, ufiɣ-tt-id. A weltma ɛzizen, acwi. Waya, tura dayen, kecmeɣ di lleɛb. Kecmeɣ di lleɛb, isem-agi ur zmireɣ ara ad t-id-ɣreɣ. Umm Malak, acu? Kula i d kemm, d kemm i tḥemmel. Neɣ dayen tura nekkini, ad teqqar dayen. I teqqar ruḥ ar ccɣel-im. La, ما لقيتيهاش. Imala merḥba belli ǧay. Ya Sima, s yisem-agi ur zmireɣ ad t-id-ɣreɣ, donc, ya Sima. À ma sœur. Ur zmireɣ, waya, ulac. Meɛna, acu-tt lektiba-agi mačči nneɣ, mačči jamais akk wayeɣ-tt. Kteb-d isem, mačči bil-inglizi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Neɣ a Sliman. Voilà. Kan. Voilà, ma sœur. Voilà. كتبت اسمي غير بالإنجليزي. Tzewweq-it akk axaṭer, donc ḥala ma tmuqleḍ mliḥ ad d-teɣreḍ les lettres-nni. Moi aussi, j'ai rien compris. Ay wallah, mačči ḥaca nekkini. Toujours ṣṣeḥ-iyi-d routine. Tanemmirt a routine, ad kem-iḥrez Rebbi. Cwiya cwiya tfehmeḍ. D'accord. شكون الذئب؟ الذئب. الذئب المخفي. Routine toujours ttaḍsaɣ-d kečč, toujours. Ziɣ aṭas i yessnen dagi l'anglais, ḥaca nekk i iqefyen. Yeɛni asmi qqareɣ tesɛiɣ 18, après ttuɣ akk l'anglais-nni. Neɣ ḥefḍeɣ kan l'anglais par cœur, ẓriɣ ara. D'ailleurs ḥaca di l'anglais ḥerceɣ. Amek tellam ay atmaten? Ça va. Ça va. Routine, Yanis Younes. Donc, c'est un homme. Voilà, ay atmaten. Donc, aql-aɣ. Nehar aql-aɣ. Donc, tettawimt kan a lxalat. الحمد لله، والله ça me fait plaisir. Oui, أمانة معناه ذئب ولا ثعلب. Tu parles en kabyle, parce que je suis kabyle. Donc, T'exprimer bien en kabyle, safi, puisque la plupart dagi aql-iken akk d Leqbayel. Donc ad kemmleɣ ad hedreɣ s teqbaylit axir, akken ur sqewqiw ara daɣen s taɛrabt. Am aqjun i yexdem. Am aqjun i yexdem. Fehmeɣ. Attention les filles, ليس ثعلب. D acu-t ihi الذئب؟ الذئب وليس ثعلب. Ih. Safi d uccen. D uccen s teqbaylit. How is wolf, please? Nɛawen l'anglais. White wolf. Ha. Sṭerḍeq muk l'anglais. Siyaqi kan ɣef igad n sin anda tkabila Londres, tṣubi ciṭuḥ. شفت كولا واش دارت فيا كاتي، واش دارت عمر؟ والله ما دارت والو. غير الخير، يا نقية عم تاكل متي جيراتي. Ahat tmegreḍ-iyi-d yiwwas deg waḍil. Voilà ma chérie. Blonde. Umalak واش درت؟ كاتي. كاتي هنشقانم-د، هنشقايم-د wolf. تججيكت. محبوبة الجماهير. يا الخير كاتي. هادي الله يبارك. يسلمك. كاتي، مادام تمد في الورود، شكون انت؟ نظن شخصية مشهورة. عرفنا بنفسك. بصح كنت درتيني في الاحتياط، كنت نبكي. 30. 30 كابيتون مطلوع، مطلوع الزيت، واو، مشكل. Oui, wayeɣ-t nekk d'ailleurs روتين. Jamais تسرس la recette ur keččmeɣ ara ɣur-s parce que txeddem ḥwayeǧ ما شاء الله. Donc ɛeddaɣ ar ɣur-s, wteɣ-d ddura, qqimeɣ kan akkagi. Am iyi-d-ikcem belli txedem-d la recette, donc ɛeddaɣ kecmeɣ ɣur-s, wayeɣ-t ما شاء الله. Aya, bon courage pour tout le monde. Ok, bon courage à toi aussi. Ṣaḥit, ṣaḥit aṭas imi d-tkecmeḍ ɣer live. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. À la prochaine. Ncallah, ncallah, ncallah. Donc, voilà. Kati, Rebbi yferḥek. Oui. Routine les flancs. Non, j'aime d'autres couleurs. Tafiḍ ḥemmleɣ le jaune. يا wolf، ممكن تقدم روحك باه نعرفوك. Iruḥ waqila, iruḥ akka ad d-ixaṭer yenna-k à la prochaine. Xlaṣ, ɛerfet-k, aḥlil Rebbi, aḥlil. Teqqar ara d wagi tessneḍ akka ad d. Même comment, même comment tu fais des bronzettes, franchement. Ṣaḥit aṭas, aṭas. Wallah, yumayen-agi stehzaɣ, sincèrement, kecmen-iyi yiwen leɛdez. Voilà. Donc, azekka ncallah, azekka ncallah, aya ad kkseɣ akk les, ad kkseɣ faca-agi d-yeɣlin fell-i, ad uɣaleɣ ɣer les vidéos-inu. كاتي حان وقت الخروج إلى الصيد، كاتي. D uccen, ilaq ad teffɣeḍ ɣer tmada, obligé. بالتوفيق. وملاك انت قلبي. والله يا حليل في الله. Ayen akka d tickelyiwen. Kati, voilà, Umm Malak ahan txemmem-d. Ɣzala. La ǧib faras-nneɣ. Aḥlil ma tenfeɛni cakka. A Kati. Iruḥ iṣeyyed Ɣzala اللي طيب له المطلوع. كولا جيبي لي قفطان دقيقة. Ikmini. Ok. Yugi ad yeffeɣ. ما حبش يخرج. Aḥlil, aḥlil. Muqisan, tura yeffeɣ-d normalement. Kati من وين؟ ممكن. كاتي وين نقطة أم ملاك؟ ما نبغيش العرض. حابة حاجة جديدة. Je suis de Béjaïa. واش صرا كاتي؟ ناسي غابيكا. أزول كولا. Je viens de rentrer, tu prépares quoi comme recette ? Demain, إن شاء الله. أنا سيرا، إن شاء الله. T'es de Béjaïa alors. Sefhem-iyi a Kati. Maṭbax Umm Malek, Kati. Nniɣ-am-d a Nasira, demain, ncallah, tura d les frites. عشاء خفيف. Nniɣ-am Kola tuɣal kasula. Seg wasmi akka ssneɣ Kati uɣaleɣ kasula. Donc, azekka, ncallah, ad nuɣal ar les vidéos, ad nuɣal ar les recettes, parce que akkagi mačči d l'affaire. Anyway. Kati Umm Malek. Ɛǧeb-iyi Umm Malek, xlaṣ, ddiɣ-k xlaṣ aqeddam lkebdetta. Nasira, azul. Kati, lḥemdullah. Kan Kati. Alhamdulillah. Alors, comment tu es rentrée ici? Acu a Kola, ça va, ça va. Kola teṭṭerḍiq, ẓriɣ belli semḥet-iyi kan. Aql-i d-sewjadeɣ imensi. En même temps, rani nqeṣṣer. Anyway, la réponse de Lewnis Meɛtub, ad t-yerḥem Rebbi. Thedder s les codes, ur nfehhem walu. Nasira, azul. Anta d azul. La porte est ouverte, je passe. Oui, le live public, donc yufa-d tawwurt teldi a Kati. Tu es un homme. Je mange n'importe qui. Routine. Routine bṣeḥtek. Routine mange, mange. Ihi. Idrimen nekk tura. Merci. Kula yezmer lḥal, même ṣṣut-im waqila ssneɣ-t. Balak, balak akk lǧiha-agi, nemyayet, ad tafeḍ ɣer-i akk akken. Anwa yeẓra? كل شيء ممكن. Kati Dina, c'est C'est مطبخ أم ملاك, j'ai pas compris. Ok, mais je pense que vous pourrez me répondre autrement mieux que ça, mais bienvenue. Nassira, azul. Quoi, Nassira, mon Malek qui vient de parler avec moi. En fait, je suis juste un passager sur cette chaîne. Merci beaucoup, les filles de mon beau pays. Tanemmirt, ṣaḥit aṭas. Je vous en prie. Merci à votre passage aussi. Tanemmirt, ṣaḥit aṭas aṭas imi d-tɛeddaḍ. Nettmenni-ak, amek ad d-iniɣ, afud igerrzen di, amek ad d-iniɣ, iruḥ. Afud igerrzen, voilà. Aujourd'hui le 14. Routine كي كملتي الماكلة تفكرتي عيد الحب. Twiyaḍ. Ḥal mi lekfaya way fell-as tuɣal-d. Mɛebbuḍ. يعطيك تدينا كرسي renseignement. Sira, ma chérie, pas de quoi. J'ai mangé beaucoup à Cathy. بصحتك يا روتين، s tezmert-im. Ur teɣriḍ asteqsi ɣef acu i s-d-teffɣeḍ. Cora, t'as fêté Saint-Valentin ou pas? Fêtiɣ Saint-Valentin ass-agi. Ur tfêti ara. Mulud. Oh, Mulud. Voilà. La citrouille. Voilà, la citrouille. La citrouille. Nekk s congélateur. Nekk la soupe. La soupe. Ddellaɛ, ddellaɛ ya wanagi. Umalak acu, ou bien tu es contre? Ni pour ni contre, donc nekkni ur nettfiti ara. Nɛedda-yas. Parce que nekcem deg wayen nniḍen, donc di les projets nniḍen, nṭaxer akk tura. Moi, 67 kilos. Fihim, taille mannequin ihi, mačči am nekkni. Ad ken-ǧǧeɣ di lehna ar tikkelt nniḍen, ncallah. Ncallah, ruḥ di lehna à Londres. Kabyle à Londres. Ṣaḥit imi d-tkecmeḍ, ṣaḥit ɣef les commentaires-inem. Tanemmirt tameqqrant. Afud igerrzen di lecɣal-im, ncallah. Nasira, c'est fini la fête. Mazal ciṭ, mazal cwiya l'espoir, a Rudy. Mazal, mazal cwiya. Ar 12 n yiḍ ad yekfu nnhar. Mi yekcem le 15 dinna ad yebdu, ad nebdu ad nettayes. Umalak عاودي دخلي وجيبي les cadeaux شباب. Nous aussi on fait pas. Oh, كيف كيف. هاي قبايل، قبايل، قبايل. حبينا les cadeaux. Moi, Cathy. Routine, Cathy. Ok, pas de souci. Avec très bon cadeau. Tanemmirt, bonne nuit. Bonne nuit, isem-im, les Kabyles à Londres. Iḍ ameggaz, Malak عمري هاك يديهم. Kabyle à Londres, bisous. Iḍ ameggaz, les Kabyles à Londres. إيه، ناكل ما يبانش القدم، نقدر نتحكم في وزني. بصحتك. أنا الساعتين. Nekkni mi nzid ciṭ lmakla ad d-tban. Ça dépend de la nature n lɣaci, kul yiwen amek iga, wa ad yečč ur d-yettban ara. Wa ad yečč kan ciṭṭaḥ, wayeḍ iqeṭṭeɛ, kul yiwen amek tga tesɣart-is neɣ la nature-ines. Ɛla kra twayeḍ ur tettnali yerna qeṭṭen. Cathy, merci. 58 kilos. Hey. Mačči kan d aḍan kakmin, d afus ubali. Ih, kečč d afus ubali. Ay, rẓiɣ ddunit. Merci, Cathy, merci ma belle. Allah ibarek. Ay, ay, ay. Twenɛeḍ kan ciṭuḥ. Umalak. Teṭṭef aqbuc-iw. Mi d-ɣriɣ commentaire, iqedder aṣṣer. Ah, tejmeɛ, ad tt-id-txedmeḍ la confiture, a Yanis. La confiture. Umalak, bye bye, Kola. Kola, 80 kilos, non, wwḍeɣ ara, xaṭi. Xaṭi, xaṭi. Ɣur-m. Ɣur-m iqebbacin, a Kola. Intef. Nfukka. Xedɛeɣ-d kan ḥucceɣ akk ddunit. 80 kilos, c'est beaucoup, Kola, mais Allah ibarek. Ay, wwḍeɣ ara 80 kilos, xaṭi. Nniɣ-ak-d tikkelt-nni iɛeddan, mra. Xaṭer tella mra u nneṣ. Mra u nneṣ. Dépasse aussi 80 d asawen. Nekkini mra kan. Ur lliɣ, la caméra i d-yettbanayen, axaṭer ma ttqerrbeɣ akken i, ma, surtout ma ssewwayeɣ ɣer lḥaǧa n uɣrum-nni, ma tqerrbeɣ mliḥ la caméra-nni s afurnu-nni, donc tettaṭṭaf-iyi-d ifassen-iw ccɣel, ttɣiḍ. Nettani normal, ur zadeɣ ara. Kola, stenna nehder cwiya sérieusement. Ok, hder axaṭer tura ad ixsi uportable-iw. Acḥal? 8%. Toujours tneqq-iyi la charge portable. Ini-d lmuhim akken ad nruḥ. Ok, ركزي معايا. D'accord. راني نركز. Hder axaṭer nniɣ-am tura ad ikupi. Nasira Kola, c'est une bouteille de gaz. Xaṭi. Moi aussi, 8%. Akka i t-ihḍer, mačči am ixṣu portable-iw. Kati. Arwaḥ kkes-iyi. كولا ديري كامل لايفات تاعك في بلايص. Ok, d'accord. Ma Kati Kola, c'est une poupée, Allah ibarek. Iɣer tessneḍ-iyi a Nasira Bika? Xelli Kola mbeɛd nfehmek. Ok, teẓriḍ amek? Kima lɛada akken qqaren, donc i yi-d-tesfehmeḍ bien dinna. Parce que déjà, playlist-agi ur ẓriɣ ara, ilaq i yi-d-tesfehmeḍ cwiya. Nasira, oui, je sais, ma chérie, ad t-iḥerẓeɣ. Ad t-iḥerẓeɣ, inchallah. Ad nɛawed, kemm tessneḍ-iyi. Nasira, est-ce que tessneḍ-iyi? Nasira Bika. Ferme Kola bientôt. Aǧi-d a Nasira way. Aǧi-d a Nasira way, dɣa ak-d-iniɣ qqimemt di lehna. Balak azekka dayen, seg uzekka d asawen d recette. Parce que ak-d-iniɣ stehzaɣ aṭas, ṣafi acḥal ay ur xdimeɣ ara la recette. Bas n lǧemɛa. Lǧemɛa bezzaf. Nasira, j'attends ta réponse akken qqaren. Aql-i ad yexsi lportable-inu. Ok, Kola, routine et Nasira, bonne suite de soirée. Inchallah. Tu vas faire la fête à Kola. Ah, pas de fête. Ma fête, dayen, ka cadeau, dayen, ṭṭfeɣ-t-id. Mon cadeau, ta. Ṭṭfeɣ-d cadeau-inu. Xedmeɣ-d yis čekčuka. Et bṣaḥtkum. Yemma. Bṣaḥt mačči tinniɣ, les escaliers-agi sɛiɣ deg isem-isen les escaliers magiques. Salut à la télé. Les escaliers magiques. Igan yettayin weḥd-s. Ssawalen les escaliers magiques. Problème, c'est mačči. Ih, parce que meɛna s trisiti ara leḥḥu, tikun ad tayaḍ ulac trisiti ad tḥebseḍ di lmilyu. Ẓriɣ. Ẓriɣ, ẓriɣ. Voilà. Moi, je te connais pas bien, mais elle te connaît bien. Anti d la copine-inem? Voilà. Routine femme kabyle à Paris. Ah, ttaḍsa. Mi-d kan s lḥuruf ma tebɣiḍ ad tserseḍ isem-is. Neɣ maɛlic. Neɣ maɛlic. Amen. Ruḥ ad teṭṭseḍ. Ḥala teswiḍ nekk ici. Ruḥ ad teṭṭseḍ. Ruḥ ad d-tiniḍ. Ur teččiḍ ḥeqqa, teččiḍ ad k-fkeɣ l'antibiotique. Ah, bonne soirée à tous. Voilà. Ad wen-d-iniɣ ṣaḥḥit i wigad d-ikecmen. Ṣaḥḥit i wigad i yi-ttencouragin. Ṣaḥḥit, y a pas juste Umm Ɛli. Umm Ɛli ad tenzeh si ṭṭaq, je pense, tenzeh-d ciṭṭaḥ, après truḥ. Les Kabyles à Londres. Miam, miam, même xemmus fell-as, aḥuddu, aḥunnu fell-as. Ṣaḥḥit aṭas, aṭas, tanemmirt. Iḥemmel ad ipozi les questions aṭas, donc nekk yettḥemmil ma yesmeɛ lḥaǧa s d-répondiɣ. Sinon, nihna ara ɣ-isɣarayen, ssnen kullec. Ɣran à l'avance. T'as pas dormi, Kabyle à Londres. Tuɣa-yi-d. Tuɣa-yi-d. Yerra-tt-id Yanis. Ok, ihi, a tullas, iɣimi yid-kent am ṛṛeḥma. Ad kent-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Donc, ad ḥebseɣ cwiya les lives. Uma xas uɣeɣ tanumi yid-kent, donc, akka i ufiɣ iman-iw heddreɣ. En même temps, ssneɣ aṭas tullas i ssneɣ, akkagi s les lives-agi. Ad kent-d-iniɣ tanemmirt, ad kent-d-iniɣ ad kent-ifk Ṛebbi lxir. Kul yiwet, ncallah, ya Ṛebbi, ha, seg le 14 février. Donc, ad kent-d-iniɣ ḥemmleɣ-kent irkelli, ḥemmleɣ akk wigad i yi-ttabaɛen. Meẓẓi, meqqar, amɣar, tamɣart, ad wen-d-iniɣ ad ken-iḥrez Ṛebbi. Ad wen-d-iniɣ, acu ad wen-d-rnuɣ? Tin yesɛan la chaîne, ncallah, ya Ṛebbi, twali la chaîne-ines tuya, ḥala ma ur tezmir ara ad tt-id-teḥbes, ad tt-teṭṭafar, nettat ad tt-tettayi, nettat ad tt-teṭṭafar. Ncallah, kul yiwet ad taweḍ ɣer lmerɣub-is. Kul yiwen ayen yesɛa deg wul-is, ncallah, ya Ṛebbi, ad t-yaweḍ. Ad kent-issefreḥ Ṛebbi irkelli. Atan routine tekfa-tt-id s likiṛ, ad kent-d-iniɣ ḥemmleɣ-ken akk aṭas, aṭas. Ǧǧiɣ-ken di lehna. Bye bye.